Esimu with transaction number 0726 588558. Gose 0708330000. Asigo ayirana kwenyorera obumanye riri wibekeri bagari rya asensi yiga yo kwerwanirira. Umugasomi y'omwanchomo ligereria ninde no kwigana nigo ejumapili yago yechitariki 19 asomotinyu kane nigo erentwaira rukigima ekarachoragire chinsa isano na ibere chabona mugaso ekionga chinsa isano na ibere aso kuyachutia egati yalitogendete gukwariganiria ase ekionga chinsa ibere obotuko bwarero nigo tugubwaterana nero Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio na inchengo ko yaletera nigo nkuru kwa Ruth Kemuntu na boigo notore ase chinsemo chemitandao muna Facebook na bogo YouTube na utari muna Getembe TV ganda gutobwatia eyemo aseyemo elio gendere kuyanyora onsi na boige mirobelio au kurugaiga Getembe TV ikiunga chinsa isano na ibere ni gotogo chaka kurwa ase county ya Nyamira ase esegi osegwetera ase esegi yokurwania amariogo na boigo ebinyugwa byogotindia ase ebunge ya West Mugirango nigo omobunge bwensemeyu omoske Steven Mugaka abereka wesokya na kurwa egekure getindi kuchia sebonsi au bagendete kokora obotume kyobo na kubolia banyare ko babagutigari morioka goseba imokeriwe egetambukiro egetindi kelichiko ukwana kurwa ase kanisa ya Adventista yeronge ime ye wadi ya Nyamatuta ase ebunge yo nigo mosike Steve Mugaka aberega kubolia abo bisabo banyenyimbo anene DCI gokurubutuki asobime elikomanya bonsi au bagendete kokora aneno bonchoria bwa marioga yo banyare ko babakwimukeriwe getambukiro egetindi kelichiko asekeria mentre gotabuna nigo babere bagusalia abasai umutinyo yoyete security agencies nchianyora ase chikampani satu chikogolia basafiri nchianyora ase chigani chime chinyasole na cortex n'ebintembi abantu bakwebeta kisingani kyobolevi chikampani satu na ende chikampani chigooperate ensemo ya Nyanza abantu abo ekero chiganisya bwatu n'ebintembi bagekora nga passengers babwate ebintembi nga passengers batamanyiti ihe kina kiaboke genderete inche uno mojumbe o West Mugirango na invest heavily asama somo ya bana baitu. I have invested heavily kero mwana gosabe basari West Mugirango akonyori basari kotoka nga abantu mbali batakita ko take advantage ya bana baitu bali chi college na universities nga babae ebite byo kolejia nga bachikone bya bana badega kwa se college egere banyore additional money kinyoyo mo ukale kokole bya sari byo nesoge tibweka igake nyanya muino akantebinga tikana na inche ga bubuge tikana na inche ntikanenere atusaliri abana intikanenere abana baitu bakolera chero intikanenere abana baitu babechimento intikanenere and I say the yero is personal ekogera any child who lose in West Mugirango, that is my child, and I want to take this platform and tell the DCI that if you do monkey business with the drugs that have been recovered from those 3 transport companies,
that are helping to destroy. Togo tigana na yuma nchomo ligerilia na gusika gochiase orobotroni anene kurwe county ya Kisii ebunge ya Bomachoge nigo abalemi bonzi anene abalemi bekerero babiri bakubulwa wesokia sobunge na kugendera gukora obulemi bwabo unenchire moyo kwenyorera ebitoki nabo igo endagira bakulia ya kiralituko gukwana amona getembe omurubi gosomole myoyomo aserieta Emmanuel Makambi kurwa sebunge yu oyure omutugibwe chensu nigabirega kubulia abalimi gwesokia na gukora obutugi obwo asekeribuna nigobole obwechibesa chinyinge na wigo nigobokoreta endagira asichi amate onse obulimi buri tangani bwanje nande irwa ebiye ko gutuma wayitega sindi yonse biye ko benyororo nduko si daito gutuka kore gashina rere ngiye dayo kumisa egashire enyororo ngiye biye igo okore sindi yonse moje butuko gukora ibintu bya no kuigwa yawa mintu tia twanje gasi turi tangani yabura bugoro sendagira ari ko muto bande tuko gikugura yiske ya ngombe nyene dinyanikire kegwa nyenekeire kore ko nyesunyute abe munobosi yabero bosi ntachenge sinini urukani ndiro gwe kingoko urukanime kwa urukani yabe raisi utawutubeka besa nyingi asukura kinzu ekiga ndagirende ndagetonyiruka asola yeri ko kinzu nakero to badinda gerere nyingi naho kiruteranda asore yubata to blade ni asikiru cyushye abona ko cyade kigukina bwangu ara baminto dairasi mna cyo ko masane na timba singol intaye endo ndezi yubade isiko beka amaje no bwe ngombe biyo obumu busi miburukani amachayo inda asore yago ekine asama tukata twarusi kwakire hano yana matukata to inere ngeni to anyonero yuko sari ndagira raisi yisto yokora kinzu ekiga Mwanchomo ligerilia hatogo sukabosio kuchase orobotironde ababwatani baikiama kia UDA nigo babiri bagwesokia na kugikiri mono abarayibali bakwamirilia eserikali asekeli batebiribuna nigo babangete kuchiguturubani umulembe imeyense ya Kenya bakora unere omokonye bw'umurayibwense ya Kenya Professor Abraham Kithure Kindiki nigo babiri bakubulia abarayabu bakwamirilia eserikali gotaturubania umulembe bwense ya Kenya asekeli na wetera azoguturubania omolembo yu nigo uchumi yense ya Kenya era chikogendera gukina muno na kugendera komiga umwananchi obutambe ase binyoro. Vita imeanza kusukuma petroli juu, lakini mmeona serikali imeanza kudhibiti hiyo hali kwa sababu hatutaki kurudi mahali tulikuwa 2022. Hata ukiambia wananchi kuchochea atiendeni mkaandamane, baada ya kuandamana bei iwezi shuka. Bei itashuka kufuatia hatua za serikali za kiuchumi na kisera, na tumechukua ya kwanza. Wale wanapigana ni Trump na Iran. Sasa Kenya iko na mafuta. Sasa hii maneno ya mafuta lazima isumuziwe sawa sawa. Na tayari kwa sababu ile mtu hakuenda shule, tayari imerudi 8%. Na yeye bado akili iko tu uchochezi. Huyo mtu ashindwe ama asishindwe. Na kumkejeli rais na kumtukana kama vile hii wakora wanaitwa sijui linda mwananchi, na hakuna mwananchi wanalinda. Tell those young people that the president is planning and doing things that are for the benefit of the present and the future generation. You are side chicks of failed politicians, some who are retired, that they are buying you to come and insult the president and try to incite young people. The young people of this country are very intelligent. Na tunaamini ushirikiano wa chama cha ODM na chama cha UDA. Sisi tunasema ya kwamba ikifika mwaka wa 2027 tutaendelea kushirikiana na kuhakikisha tumepatia William Samoei Ruto 2 terms. The place for those kind of talk is in negotiation. We must have, and I've always insisted, a structured negotiation. Come and say why zoning is bad. Come and say why it is good. Tutaelewana.
Naboigo manchomo rigereria umuriki w'ikiama gia ODM umusubati Catherine Omwenyo nigo abereka goteba buna tari gucigotegerera gusitari gucigoisaranza na kurigereria abakenya bagendete gucandika wetera asogokonga kubugima ukona aburi tukorigoro nigo aberega kubolia serikali yense ya Kenya enyare kubagie kurigereria umwana inchi ukawaida na kuirania amaguri y'ebintu inse asikeria mentre goteba buna nigo abana inchi abange bagendete gucandika weterase okonga kubugima. Angalia wananchi wakiumia na mimi niko mzuri tunaimba broad based. No, broad based itakuwa broad good, broad better, broad wide, broad extended to our people when they are happy. So lazima nyinyi kwanza, then sisi. But sisi kwanza alafu nyinyi, it is wrong. Watoto wetu, wavulana kwa wasichana, wanatembea kwa mguu kwa sababu hawana fare. Petrol, mafuta yoyote imeenda juu, bado iko juu, tunasema ikatwe zaidi, kwa sababu mafuta ikienda juu, bei ya fare pia inafanya nini? Chakula production kwa factory pia inafanya nini? Bottom up, we must remember the people that we promised to protect. We must remember them and fight for them. Hata kama ni kuenda hasara kwingine, tutoe mahali pengine, tufanye bidii mwananchi wa chini asiumie jinsi anaumia leo. Kuna cartels, jinsi tunasikia kwamba kuna watu hapo hivyo katikati ambao wamefanya ipitie hapa ndio ifikie wewe, au pia wafagiliwe so that it go direct. If it is G to G, what is in between G and G again? The G is just G. Sasa wakisema G to G, what is in the middle again? Nara yokurwa semeza ya mangana magie kionga chinsa isano na biro manchumu ligereria kolende nande chikoraga chinsa ikomi ningirane inkumanya yande asenchira yobwenge genda gutwara uboligerero borubya ekera schools connect ndo chibagendete kuyarigania elikwane kibuna ngokogo kibale kurubono paka chinsa chiri ikomi genda gutwara uboligerero borubya nabo genda gutubwatia ase chinsa mo chimitandao tobwatirane na Wilson Makori kurugalia sensemo yebimanyererio nabo igo DJ Atsan kone kelyo gine chibicha bya gwikire na nchani gonkoro kwa Ruth Kemunto. Omurayi omukuru bwense ya Burkina Faso Thomas Sankara nigatebete nigekuira ekerengogete ky'obubalimo kibirengeralyo eliokolenta amoncheryo y'amagenderero asa matukabusyo nakyo gekogera omuseneta Gloria Oruoba erure koba ebalimo yaino asa omusimamo y'omutindi akonye kurwanirira omugusi inyora omusike Oruoba nigalenge omuseneta omuchorwa bw'ekyama gya serikali gya UDA kurende agesokya kubwatisya omurwaniriria bw'ekerugo ky'oburayi bwense kurwa orogonko rwagusi omusike Dr. Fred Matiang'i abange bakamuruke balimo igoika kaurwe kerugo kyaye ky'obuseneta asogotenena n'omugusiyo mwabo nonyabono atabwati emirimo obeire okurwanirira abasubati wekinia kiuchumi koenana ebitamba by'obuchenu nabo igo kurwania chisegi chiegenka bono nigo aboliri omugusi komochora buna omu women representative bwe county ya Kisii asobochori bw'omwaka ogocha elio aire obubalimo bwaye alia sebunge agenderere kurwanirira omugusi
emeremeye nigetage tumusubati omulemu oruoba narokwe balimo takumeti kugicha obo balimo obo bokonye kurwanirira omugusi mbuya gutwara omusubati omulemu gose balimo kubwa gutwara omusubati omwoba okoni gesaku oyo nere Gloria oruoba ebalimo yagusi. Ine kwaberwa kurya roadshow track iyo bwatiriyo girija iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate roadshow track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwaberwa kurya track yiga ya roadshow iyo rakorere product launch use emisangerekano ya gisiasa brand activation use emisangerekano ya cooperative egatiye roadshow chinde chinyinge